Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni a sim lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 7 a neu 1 pan 13na sungah Judah uliante le Pharisee mite in ah Lai Siangtho siamte in ah Topa Jesu a mawhsakna thu i thei hi. Amaute in bang ci hiam cih leh Topa Jesu kiangah, bang hangin na nungzuite in ah Judah ngeina zui lo in ah khutsil loin an ne hiam ci-in ah na dong hi. Topa Jesu in bang ci dawn hiam cih leh, note in ah na kam bek uh tawh Pasian ci-in ah na gamtatna uh tawh na lungsim uh pen Pasian kingamla hi ci, Pasian tawh kingamla hi ci. Kam bek tawh Pasian phat, a lungsim Pasian tawh kingamla. Tua man lungsim puak ci a thupitna thu Topa Jesu in hong hilhcianna nang nei hi. Lai Siangtho lui sungah Pasian le Israel mite kizopna Pasian in ah, kei ka siangtho mah bang note zong na siangtho un ci-in ah thu pia ahih manin, Judah mite in amau ngeina zuihna pen Pasian thupiak, Pasian deihna zuihna in ah na ngaihsun in ah, a puatham siangthona pen Pasian deihna siangthona na sa kha hi. Tua pen man lo hi cih Topa Jesu in a lahna ahi hi. Tua manin ah lungsim siangtho tawh Pasian i it ding a kisapzawkna, ngeina zuihna, amaute in ah khutsil lo in ah an ne lo, sumbuk sumleina sumzuakna panin ah a ciahciah in ah kisil phot lo in an ne lo. Hih a puatham siangthona tampi ngeina in ah nei in ah tua a zuihna hangin ah mite buaisak lungkhamsak zaw hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in ah tuate thupi lo hi. Pasian deihna i zuih ding, itna i neih ding thupi zaw hi ci-in ah tuni hilhcianna nang nei hi. Tua manin eite in zong i ngeinate, i zuihnate ah i ngaihsut phat ding kisam hi. Sa kingawhna, pute pate sa ngawhna ci ni, i nite cih bangin ah tua bang sa kingawhna i Zo ngeina sungah a hoih tampi i nei hi. Ahi zongin ah khatvei sa ngawh khin ka hih manin kei ka vaipuak a man hi ta hi ci-in ah i ngaihsut ding hi lo, itna takpi tawh i sep, a puatham bek tawh i sep ding hi lo hi. Tua manin i ngeina, i Zo ngeinate khempeuh ah Pasian tawh hong kikhensak ding le zang lo ding. Ahi zongin ah itna hong khangsak i ngeinate, khat le khat kizahtakna, khat le khat kihuh diamdiamna, beh le phung u le nau sungah kizopnate ah, tuate pen Pasian deihna zong tawh a kituak tampi om hi. Tuate pen lungsim takpi tawh i zat siam theih nading tuni Lai Siangtho in hong hilh hi. Tua manin ah i ngeinate ah bangin Pasian tawh hong kinaisak hiam? Bangin Pasian tawh hong kikhensak hiam? Bangin ah u le nau tawh hong kilemsak hiam? Ci-in ah phawk in ah a hoihte i zuih ding ah, a hoih lote i nusiat ding, tua tuni Lai Siangtho in hong deihsak hi. Tua manin ah ngeina khempeuh zui ding cih hi lo hi. Topa Jesu in zong Judah ngeina khempeuh zui lo. Ahi zongin ah a hoihte zui in ah a hoih lote nusia hi. Tua mah bangin ah eite in zong i nuntaknate sungah i ngeina hoihte, khat le khat ki-itna, u le nau ki-itnate zui siam in ah a hoih lote i nusiat theih nadingin ah tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua bang eite in ah i ngeinate, zuihnate sungah khat le khat itna kilahnate, ahi zongin a hoih lo i cihte, si-an siah cihte khawng, tuate in ah bangmah phattuamna piasak lo, neisak lo, tua ahih man tuate i ngeina hoih lo khempeuh pai dingin ah Pasian tawh hong ki-itsak tektek, khat le khat ki-itna a khangsak, kilemna a omsak ngeina hoihte i zuih ding hanciam ni. Tua bang i zawh nangin ah i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tua thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.